Duniyaré sát bák goijjé dé, ér bútore ek nombor dhoóñr bák óilde Eciya, ziyán néki añára táki. Kintu añára táki dé yían dhoóñr óileyo Afrikar bákor mazé dec bicí asé. Ei añára táki dé bák yíanor sáiz óilde 4 koti 45 lak 80 házar kilomitar. Ei añára táki dé Eciyar bák yíanor mazé dec asé dé 49cán. Sát bákor mazé dui nombor dhoóñr bák óilde Afrika. Afrika óilde 3 koti 3 lak 70 házar kilomitar. Ei Afrika bákor mazé dec asé dé 54gán. Sát bákor mazé tin nombor dhoóñr bák óilde North Amerika, yaáni Uttor Amerika. Uttor Amerika óilde 2 koti 47 lak 10 házar kilomitar. Ei North Amerikar bák yíanor mazé dec asé dé 23cán. Sát bákor mazé sair nombor dhoóñr bák óilde South Amerika, yaáni Dokkín Amerika. Dokkín Amerika óilde 1 koti 78 lak 40 házar kilomitar. Ei South Amerika yíanor mazé dec asé dé 12wán. Sát bákor mazé fañs nombor dhoóñr bák óilde Antarktika. Antarktika óilde 1 koti 40 lak kilomitar. Ei Antarktika bák yíanor mazé honó dec nái. Ei sát bákor mazé só nombor dhoóñr bák óilde Yurop. Yurop óilde 1 koti 1 lak 80 házar kilomitar. Yurupor mazé dec asé dé 44gán. Ei sát bákor mazé sát nombor bák óilde Ostréliya. Ostréliya óilde 8 lak 60 házar kilomitar. Ostréliyar bákor mazé dec asé dé 14wán. Ei bídiyo gán sai bála lagilé cíyar goríyoré oinno zonoré yó dehár cúzuk gorí diban.